Assalamualaikum sahabat sekalian. Topik hari ini kita akan membincangkan tentang hukum mim mabdi, iaitu salah satu ilmu tajwid yang kita perlu tahu. Jadi, apakah erti hukum mim mati ini? Hukum bacaan mim mati merupakan salah satu hukum dalam ilmu tajwid tentang cara membaca Al-Quran yang baik dan benar. Mim mati adalah huruf mim mati yang tidak memiliki tanda baris atau harakat. Mim mati terjadi apabila bertemu dengan salah satu huruf hijaiyah. Bagaimana? Sudah jelas tentang pengertian mim mati kan? Ayo kita lihat 3 bahagian hukum mim mati, iaitu izhar syafawi, ikhfa syafawi dan idgham mutamatsilain. Pertama sekali ialah izhar syafawi. Izhar syafawi adalah bahagian dari ilmu tajwid yang terjadi ketika huruf hijaiyah mim sukun bertemu dengan seluruh huruf hijaiyah selain huruf hijaiyah mim dan huruf hijaiyah ba. Dalam istilah yang ada di dalam ilmu tajwid, izhar syafawi adalah melafazkan huruf-huruf hijaiyah yang bertemu dengan huruf mim sukun dengan terang dan jelas, dan ini tidak disertai dengan dengung, iaitu gunnah. Dan dalam izhar syafawi boleh juga terjadi dalam satu kalimah ataupun di luar kalimah yang terpisah seperti contoh di bawah. Kedua ialah ikhfa syafawi, iaitu suatu hukum tajwid yang terjadi ketika ada huruf hijaiyah mim sukun bertemu dengan huruf hijaiyah ba. Ikhfa bererti menyembunyikan atau menyamarkan, syafawi bererti bibir. Disebut dengan ikhfa syafawi sebab makhraj dari huruf hijaiyah mim dan huruf hijaiyah ba adalah pertemuan antara bibir bawah dan bibir atas. Perlu diingat, hukum ikhfa syafawi ini berbeza dengan hukum idgham ma'al gunnah, iqlab atau gunnah musyaddadah di huruf hijaiyah mim di dalam Al-Quran Karim. Khusus untuk hukum ikhfa syafawi ini tak diberikan tanda tasydid ataupun tanda yang lain, sama halnya seperti pada hukum ikhfa hakiki. Akan tetapi, pada hukum ikhfa syafawi ini tetaplah wajib dibaca dengan dengung sekitar 2 hingga 3 harakat. Sebab bila hukum ikhfa syafawi ini tidak didengungkan, maka hukumnya akan berubah menjadi hukum izhar. Cara membaca dari hukum ikhfa syafawi adalah dengan membaca lebih dulu huruf hijaiyah sebelum mim sukun. Setelah itu masuk ke dalam huruf mim sukun dengan cara mengeluarkan irama dengungnya. Hukum dari ikhfa syafawi iaitu dengan cara menahan huruf hijaiyah mim secara samar-samar, sehingga ketika akan bertemu dengan huruf hijaiyah ba, maka bibir atas dan bibir bawah dalam posisi yang tertutup. Dan akhir sekali yang ketiga ialah idgham mithlain. Idgham mithlain merupakan hukum tajwid yang terjadi khusus untuk huruf hijaiyah mim sukun bertemu dengan huruf hijaiyah mim yang mempunyai harakat ma, mi, mu. Disebut dengan mithlain sebab terjadinya pertemuan 2 huruf hijaiyah yang makhraj dan juga sifatnya adalah sama. Tetapi khusus bagi huruf hijaiyah mim sukun yang bertemu huruf mim yang mempunyai harakat. Hukum dari idgham mithlain adalah dibaca dengan dengung. Makhraj huruf hijaiyah mim yang jelas sekitar 2 hingga 3 harakat. Di dalam Al-Quranul Karim, ayat yang mengandungi hukum idgham mithlain telah ada tanda tasydidnya. Tasydid idgham mithlain merupakan tasydid hukum, iaitu sebuah tanda tasydid yang ada dan diberikan sebab terjadinya suatu hukum gabungan atau pertemuan seperti contoh di bawah. Oleh itu, setakat ini sahaja perkongsian ilmu tajwid kita pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.